Eh, ciko bana lah badan kalau ndak ado tukang abeh nah. Ah, lah manamah badan. Kawan ndak ado nan tibo mancaliak nah. Eh, parasaan iduik sorang lai kah. Eh, lah langang hari tu. Nagari bantuak, nagari mati mah. Dan ndak lah mati lu urang siko sado kah. Ndak baurang tu ah. Oh, lalai. Akal lai kuah. Ha, lah dek angku. Bagaluang-galuang sinan mah. Deh, lah mandaman dek niang. Dek ang. Oh, lah mandaman. Ba kok mandaman, ang? Lah manggigia, lah manggigia den. Lo lah carian tek ah. Ah. Amak Puno patang ko damam, inyo nan tahu nah ubeknyo dak Mak Puno tu. Ah, tolong tanyo ciek ah, ubek ka Mak Puno. Kena baonyo kamari tek. Ah. Biko den tanyo ka nyo ko. Nyo ang damam namo ang? Dak tantu den, dah angek dingin ah. Ah. Ayo mah. Ko kaki ang ko? Ko tangan namo mah, kaki siko, ko kaki ah. Ang, jadi ko ang naiak kaki ayah nak dah tu lah. Den tanyo lah ka Mak Puno tu lah deh. Ah, deh, tanyo lah. Ah, deh. Deh. Ang tunggu siko deh, jan pai-pai ndak? Ndak, ndak deh sikonyo. Tapi den damam ka mano? Oh, iyo, iyo, iyo. Tunggulah siko deh. Ah, deh, deh. Lah. Pailah. Kau lah siko. Lah karma tibo di nyo an. Akanyo banyak bana. Urang ko nyo alua, nyo kicuah, nyo alua, nyo alua, nyo alua, nyo alua taruih. Amak. Oh. Ha. Ma. Kua si Gus damam. Eh, itulah hukum kurma turun ka inyo nah. Ha, di ma damam? Lai di rumah. Lai rumahnyo? Iyo. Ha. Nan tu baco, ba ka pai ma? Iyo, manggarogoh model tu, tapi ndak tantu nyo damam keceknyo, ndak tantu di namo tu. Oh, daman. Iyo. Daman kalau tu nan kecek urang dulu tu, ah. Oh, angek-angek dingin, malaria namo nah. Oh, damam apo nyo, Mak? Ah, ado aja. Manggarogoh tu mah. Ah, basalimo-salimo nyo. Ah, damam salimo. Oh, iyo. Itu tu. Ha. Ah, protokol ubek e nah. Kalau ubek medisnyo, kalau ubek kampuangnyo aka kadiali. Aka kadiali ubeknyo kalau ubek kampuang. Kalau ubek medis, ubek duo bidan. Ha. Ah, protokol. Protokol. Iyo. Nyo di ma ado, Mak? Cubo caliak lapau si Badar lai, ko lah ado nyo. Biaso si Badar lai, nyo ubek nah. Iyolah, cigok lo Badar ka lapau lah. Nah, nyo namo protokol. Iyo, protokol. Ah, iyolah, iyolah. Lah, cigok nyo ibuk, cigok paja tu. Tapi parangai baa lai. Dari pagi, yo langang nah dah balanjo. Lah jo bali dari pagi ni dah. 2000 jo bali tadi nyo. Urang ado kamari tadi. Panik, payah di zaman kini ko. Barang ka dijua ndak barabuah doh. Kantang saketek, lepek saketek, jariang saketek, serba saketek sadonyo. Urang bali ndak lado tu dah. Payah iduik zaman kini ko mah. Kena baka kadai kini, ndak ado urang mambali ni dah. Langang bana kadai ko. Kadai letak tangah jalan, bajalan. Tapi urang banyak sinan lalu, yo, ndak ado mambali dah. Dar. Tu. Bali protokol ciek lah. Lah mangaleh kini yo. Ayo, bali sanang cetek nampak den. Protokol, protokol lah ko. Ubek damam mangguguah ko ah, mangguguah. Ubek kuro, ubek kuro. Kuro. Lah ado den jua protokol, Mak. Den jua ko ah, tomat, kantang, lapek, Lu dapek kaba si Agus ado ma lai? Ndak. Oh, lah dikuro, lah dinidin nyo. Lah manggogo. Ah, tu nyo imbau di Soncu gadai Indra. Tu ka pai kami caliak. Ndak galeh-galeh ubek-ubek ang. Indak, lah samba galehnyo. Pil cekam ndak lah doh? Ndak. Jadi kok leh taruih lah ubek, awak balapau tu taruih sagalo saketek. Ubek malaria, ubek malarindu, ubek katagiran. Ha. Iyo, baa ka manaruih dia, Mak. Jua bali 2000 tadi dari pagi dia. Eh, lah musimnyo lah kini, tapi ari paneh bakapanjangan. Lah, awak pai caliak nyo lu lah, bagus lah. Maleh dicaliak-caliak tu, eh. Eh, dendam bana. Udah turunnya inyo dah banci nah. Oh. Nyo utak taruih san taruih nah. Nah, sabananyo ndak buliah awak dandan-dandan den nyo pakaranjo-karanjo panjang sana. Wah, dak ado dandam inyo, Mak. Tapi nyo taruih tu ah. Tu mah, si Soncu nyabuk tadi, bini ka baa lah lari dah. Tu kok caliak ibo awak, dialah awak. Indak ado dandan-dandan lah, awak caliak tigo-tigo lah ibo awaknyo. Surang sajo kaluang tu. Bagus sabanyak jempeknyo ado nyo jempek tu. Yo, yo. Iyo, iyo. Iyo protokol-protokol ah tadi bek ah tu. Ih, protokol beknyo. Protokol beknyo. Amak ko damam protokol lo bek di rumah. Ih, ndak. Kali tu mandanga protokol, ndak protokol lah. Yo, alek dong juo tu ndak? Ndak ado, duo ko tomat ko nyo ha. Urang jaleh ko sakik ko, ko ndak ado kecek ndak ado. Ndak ado ko ha, kantang ha. Antah kalemo baiak di lapek ko ha. Oh, ndak ado ko rumah. Ah, ka pai ndak? Ka pai ndak lah. Ah, lah. Dia jajok jadi nyo, pai salah. Hei. Pai salah. Ndak, ndak lah, nanti lah. Pai lah dia jajok jadi nyo tu. Tu dendam bana si Badar nampak dek Mak. Ndak lamo eh, ndak lamo eh. Mamaafkan ndak lamo agaknyo. Yelah, patuik juo nak. Badar taruih kanai alua, kanai alua ka panjang tu. Ko si Lani lai lah kadai lo siko juo, tanyo lo ubeknyo siko. Lani. Oh, Lani. Ha, awan tu. Mak. Yo. Ado protokol. Protokol, protokol lah, apo ah? Ndak ado protokol, protokol, protokol aja cari ko. Ubek, ubek. Ubek. Ubek, ado ubek, ubek protokol, ubek mangogo tu ah. Damam salemo, damam. Damam salemo. Ubek. Dak tantu den nak bantuak protokol tu, dak tantu den nak, Mak. Protokol? Ubek. Protokol tu dah. Kalau di ubek bidan, protokol namonyo. Kalau di ubek kampuang, aka kediali. Udah garigih kudo kecek urang. Sia bidan, Mak, nan ngecek protokol tu, sia bidan, Mak? Bidan nan baju-baju putiah tu mah. Di namo tu? Di rumah sakik. Dak ado den pernah danga protokol, pi kok prokol ado den jua. Gi jo tu nak, Mak? Hah? Den ndak salah apo, Mak, tanggo? Indak, iyo protokol tu. Iyo protokol tu. Iyo. Yo, ang lai ado ubek tu ndak? Ndak ado doh. Untuak sia, den tu untuak sia? Untuak sakik. Sakik? Yo. Tu nga cari-cari ubek, urang-urang kaitu dia lah nga cari-cari ubek tu. Eh, ibo awaknyo bini ka baa lah lari dah. Tu kaitu ndak baa dah. Bialah den, sanang lah den danga sakik kini nah. Ndak ado urang ka malu-malu den dah. Ah, kalau ndak, cubo ubek nan ado namo tadi? Prokol nan. Ah, iyo cubo. Bara ciek dah? Nan cigok lu. Oh, labiah lah, labiah lah. Oh. Ado lah dah. Tu bakah, bawa lai. Kok, kok awak ka mancarian ubek aka kadiali tu lah rimbo do nan dak kao dak mawa-wa tu. Pado paniang lo, mah. Ya. Ambiak sajo ubi, aku uriang aja. Yo, ndak, jo ubi sabun, Bang. Ndak jo bah dah lah awak caliak dah. Ang di nak payang dah. Eh, ndak, ndak, ndak. Pai lah, pai, pai lah. Badar jak, pai lah. Ini kawan-kawannyo nah, pai lah. Ayolah. Badar lah berang-berang, ndak lamo tu. Lamo ya dah. Den ndak ka pai dah. Yalah. Yalah, Mak, Mak, samo je Badar. Yo, samo ha dah. Badar panendan, ang panendan lo. Mati lah, bah. Nak malu-malu urang lah. Kini bah sakik. Den lai ado prokol den, ndak den kecek, ndak ado ko minum ubek sehat lai. Jan nak kaitu nyo, pado malu-malu den karajo. Kalau kaitu kan ndak ado urang ka malu den lai dah. Cubo urang tu, tu nak sehat-sehat dah. Wih, baji bana den, kanai alua taruih kan. Weh, andeh. Kameh ngaleh ko leh, tasanjo ari mah. Biak lah, iko di pambagiannyo. Iyo lah, nah. Oi, nyo ah, ya. Ha. Tapi nyo wakatu abah sobok batang ka, tapi nyo nuntuk kecek nyo. Ha. Kecek urang mah. Nyo batapa kecek urang. Ha, tu? Ah, lemu, iyo kalau lemu itu manyakinnyo ndak? Ah, awak karajo dulu ni. Wah, lah. Awak sana nyo karajo biaso. Ah, iyo, cubo. Lah. Iyo, cubo lah. Rasai lo, Mak, iyo, cubo. Ah, cubo awak ka awak, awak ka awak sudah nyo kiciah nyo alua, dah nyo alua nyo kiciah. Model itu dah nyo taruih bana ka manaman nyo. Tapi batapa gai nuntuk cubo, cubo lah. Bah, lah mati ang. Ah, cubo dang. Dah nuntuk. Eh, duo-duo san. Aku nyo, Mak. Ah. Bah, iyo dah, Mak, sakik ang. Eh, rami gigi salimo-salimo deh, Mak. Cuma nyo imbau di Soncu tadi, ndak ang lah daman. Ah, nan sabana ang daman ang, ndak ado nan sadar dah. Ah, lah bara ari ang daman? Iyo daman ang. Wah, lah 2 minggu, Mak, ah. Lah 2 minggu. Iyo. Ah, tu kan, itu pangajaran nah. Ah, dek ka lah nyo kecek di Soncu tadi mali ubek. Ah, ndak ado protokol tu dah. Protokol a, Mak, carian? Dek daman protokol dari makan. Ndak ado protokol ubek, Mak, prokol namonyo. Oh, iyo tu nyo sebut dalam lapau tu ndak? Ayo do nyo nyabuik, Mas. Iyo. Protokol katonyo. Nyo dek protokol, dek meso protokol dek minun. Ndak protokol, Mak, prokol. Ah, diureh sajo ko, Mak, Mak. Wah, wah, nyo, wah, diureh sajo, ureh lah kami cari lah tadi, ah. Eh. Ah, nan kini sabana-bananyo tu. Kami lai kasian mancaliak ang. Tu kami singgah lah lapor si Badar di. Badar namuah kamari dah. Baa tu? Yo, antah dendamnyo jo ang, antah baa. Ha, ndak ka pancaliaknyo doh tu. Elok den ka inyo mah. Ha, sudah tu ka inyo lah balapor dulu. Ah, mudah-mudahan lah, Mak, murah rasaki, Mak. Ha, iyo tu ang kini kok lai sehat, bisuak, ah, rubahlah. Jan dikaranggo jo kawan. Ah, ado lo kawan den manunjuang ka den tadi, ubek kampuang, ubek urang sisuak. Aka Kedi Ali jo garigih kudo, tapi ndak tantu den bantuaknyo dah. Eh, jan nan itu-itu jo, Mak, cari deh, Mak. Nan doter-doter se lah, Mak. Itu abih ari awak mancari-cari deh nyo nah. Yo, kok doter-doter tu kalau kami apo lah jo Soncu tadi. Ah, yo, protokol tu. Protokol, Mak, tanyo mah, tantu urang kadai. Sajarah dunia takambang, ndak ado protokol nan maubek dah. Anu. Ah, ndak itu, Mak. Lai amuah nyo ka diubek ndak? Nyo banyak nah carito nampak deh mah. Samo lo sehat, sakik parangai takah itu jo. Ndak, jan diubek lo nyo lai. Ah, cubo lah lakukan. Ah, deh, tambah manjadi je, Mak. Apo dah kutuju ni?